and a kill and Hannah's shop the drown a chisha manegi beth yw canlyniare a difrod y phenomenon o ddyfeisio scenarios sy'n ffug. Mae gor boblogaeth yn gelwydd dyfeisio scenarios ffug. Dyfeisio scenarios ffug. Beth am giwio am hot dogs llysieuol. Beth am ddileu pobl ddosbarth gano pobl ddrwg ysbrydion elfenig y cyfanfyd ond eto mae pobl yn dewis hot dogs llysieuol a choffi am ddim. A maen nhw'n teimlo'n diogel gyda'r cŵn robotic dieflig yn gorymdeithio'r stryd. Rhowch hwnna yn eich cetyn ac am hanner awr wedi tri. Gewn ni afternoon tea yn y prynhawn gyda Mrs. Green. Gewn ni drio dileu y dosbarth canol o unrhyw wlad. Gewn nhw greu robot jet peder coes sy'n troi fatha Nadia Comaneci Rwsia. Pan oedd Rwsia yn India bindab indab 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 Sofietaidd ond mae'n anodd ddygymod a delio â scenarios ffug fel cyfarfod a chwrdd a chyn-disgyblion a'i rhieni. Cofia'r cariad Bobsy. Mae angen i ni dorri'n gryf. Dydy'r ymdrwfyd i ysbrydol tywyll i mi ddim o fydd y gwbl o gwbl. Mae agosau at Dduw yn dda i mi. Mae agosau at Elohim a galw ar ei enw. Dwi'n mynd i neud e ymhen yr awr. Troi fy wyneb at y llawr. Troi fy wyneb at y llawr a gofyn am nerthi wrth wynebu. Dyfeisio sy'n
yn union syth. Dwi'n mynd I sefyll yn union syth. Mae angen I chi weld wir. Dydy datblygiadau technolegol chwyldroadol yn wir ddim o fydd. Un heneidiau ni. Gwnewch yr ymchwil. Grafwch dan yr wyneb. Cysylltiadau anywio sy'n ddiffinio fy nghrynodeb. Mae gelynion Duw sy'n ceisio'n llygad ni a gwrthod daioni a gwrthod a gwrthwynebu a chroes ddweud yr holl lluog un Elohim